de venir là depuis vos maisons, jusqu'ici, pour y montrer quoi? La patience accoutumée de la jeunesse. C'est-à-dire qu'on est à peine entré, que dès la porte, vous gueulez, vous braillez, à gorge des paquets, on pense du monde, toi, on pense du monde, qu'est-ce qu'on va foutre? Qu'une là. Alors que non, nous avons bien eu la patience de vous attendre. Mais vous, plus impatient que l'impatience même, ne nous tenez pas le loisir de commencer. Mais ai-je commencé? Oui. Bah oui. Ah mais c'est pire qu'avant. Bon alors celle-là papote. Celui-là s'enfonce le doigt dans la narine gonque. Celui-là pète. Oh. Alors que nous avons eu la patience de vous attendre, d'aussi bon cœur au moins que vous me présentez, de vous préparer. Un bon théâtre, une belle pièce qui sort de la forge, qui est encore toute chaude. Alors vous, maintenant, bienvenue dans cette histoire. Vous soupirez, madame. Et malheureusement pour vous, vous risquez de soupirer longtemps si votre raison n'y met ordre. Me permettrez-vous de vous dire ici mon sentiment? Parle. Le jeune homme que vous avez enlevé à ses parents est un beau brun bien fait, c'est la figure la plus charmante du monde. Il dormait dans un bois quand vous le vîtes et c'était assurément voir l'amour endormi. Je ne suis point donc surpris du penchant subit qu'il vous a prise pour lui. Est-il rien de plus naturel que d'aimer ce qui est aimable? Oh, sans doute. Mais avant cette aventure, vous aimiez assez le grand enchanteur Merlin. L'un devrait oublier l'autre. Cela est encore fort naturel. Ah, c'est la pure nature. Mais il me reste une petite observation à faire. C'est que vous enlevez le jeune homme endormi, quand peu de jours après vous allez épouser le même Merlin qui en a votre parole. Oh, cela devient sérieux et entre nous c'est prendre la nature un peu trop à la lettre. Cependant passe encore. Le pire qu'il en pouvait arriver, c'était d'être infidèle. Cela serait très vilain dans un homme, mais dans une femme, cela est plus supportable. Quand une femme est fidèle, on l'admire. Mais il est des femmes modestes qui n'ont pas la vanité de vouloir être admirées. De celle-là, moins de gloire et plus de plaisir et de bonheur. De la gloire à la place où je suis. Je serais une grande dupe de me gêner pour si peu de choses.
jeune homme endormi dans votre palais, et vous voilà à guetter le moment de son réveil. Vous êtes en habit de conquête, et dans un attirail digne du mépris généreux que vous avez pour la gloire. Vous vous approchez. Il vous salue du regard le plus imbécile que jamais Nigo ait porté. Oh, il braille 2 ou 3 fois de toutes ses forces, s'allonge, se retourne et se rendort. Voilà l'histoire curieuse d'un réveil qui promettait une scène si intéressante. Vous sortez en soupirant de dépit, et peut-être chassé par un ronflement de basse-taille aussi nourri qu'il en soit. Une heure se passe. Il s'éveille encore, et ne voyant personne auprès de lui, il crie. À ce cri galant, vous rentrez. L'amour se frottait les yeux. Que voulez-vous, beau jeune homme, lui dites-vous? Je veux goûter, moi, répondit-il. Mais n'êtes-vous point surpris de me voir, ajoutez-vous? Oh, mais oui, repartit-il, depuis 15 jours qu'il est ici. Sa conversation a toujours été de la même force. Oh, cependant, vous l'aimez. Et qui puisse vous laisser penser à Merlin qui va vous épouser. Et votre dessein, m'avez-vous dit. Et s'il est possible d'épouser le jeune homme, franchement, si vous les prenez tous deux suivant toutes les règles, le second mari doit gâter le premier. Je vais te répondre en 2 mots. La figure du jeune homme en question m'enchante. J'ignorais qu'il eût si peu d'esprit quand je l'ai enlevé. Pour moi, sa bêtise ne me rebute point. J'aime, avec les grâces qu'il a déjà, celle que lui prêtera l'esprit quand il en aura. Quelle volupté de voir un homme aussi charmant me dire à mes pieds, je vous aime. Il a déjà le plus beau brin du monde, mais sa bouche, ses yeux, tous ses traits seront adorables quand un peu d'amour les aura retouchés. Mes soins réussiront peut-être à lui en inspirer. Souvent, il me regarde, et tous les jours, je touche au moment où il peut me sentir et se sentir lui-même. Si cela lui arrive, sur le champ, j'en fais mon mari. Cette qualité le mettra alors à l'abri des fureurs de Merlin. Mais avant cela, je n'ose mécontenter cet enchanteur aussi puissant que moi, et avec qui je différerai le plus longtemps que je pourrai. Mais si le jeune homme n'est jamais ni plus amoureux, ni plus spirituel, si l'éducation que vous tâchez de lui donner ne réussit pas, vous épouserez donc Merlin? Non, car en l'épousant même, je ne pourrais me déterminer à perdre de vue l'autre. Et si jamais il venait à m'aimer, toute mariée que je serais, je veux bien te l'avouer, je ne me fierais pas à moi. On serait bien doute ce que vous me laissiez d'une femme tentée et femme vaincue, c'est tout un... Ah! Et j'entends notre belle imbécile qui vient avec son maître à danser. J'en sais rien. Sachez que vous ne riez pas. Cela me fait injure. Je l'aime. Cela suffit pour le respecter. Voulez-vous bien prendre votre leçon, mon cher enfant? Voulez-vous prendre votre leçon pour l'amour de moi? Non. Vous me refusez si peu de choses, à moi qui vous aime. Voulez-vous que je vous la donne? Oh oui, non.
Divertissement. Bon Brunet, l'amour vous appelle. Bon Brunet, l'amour vous appelle. Bon Brunet, l'amour vous appelle. Voyez cet objet charmant. Qu'il crie donc plus haut! Ses yeux dont l'ardeur étincelle. Vous répète à tout moment. Que cela est drôle! Ah bon, Brunet, l'amour vous appelle. Aimez, rien n'est si doux. Aimez, rien n'est si doux. Hé, apprenez-moi cela! Apprenez! Non, c'est bon Brunet. Mon cher Avocat, ces tendres chansons ne vous inspirent-elles rien? Que sentez-vous? Oh, je sens un grand appétit! C'est-à-dire qu'il soupire après sa collation. Vous vous endormez? Que faut-il donc faire pour vous amuser? Mon père! Mon père! Je ne vois pas ma mère! Il se distraira peut-être en mangeant du chagrin qui le prend. Je sors d'ici pour quelques moments. Quand il aura fini, laissez-le se promener où il voudra.
Vous me fuyez, belle Sylvia. Que voulez-vous que je fasse? Vous m'entretenez d'une chose qui m'ennuie. Je vous parle de ce que je sens. Oui, mais je ne sens rien, moi. Me voilà qui me désespère. Ce n'est pas ma faute. Je sais bien que toutes nos bergères ont chacune un berger qui ne quitte point. Elles me disent qu'elles aiment, qu'elles soupirent. Elles y trouvent leur plaisir. Pour moi, je suis bien malheureuse. Depuis que vous dites que vous soupirez pour moi, j'ai fait tout ce que j'ai pu pour soupirer aussi. Car j'aimerais autant qu'une autre être bien aise. Tenez, s'il y avait quelques secrets pour cela, je vous rendrai heureux tout d'un coup, car je suis naturellement bonne. Hélas, pour de secrets, je n'en connais pas d'autre que celui de vous aimer, moi-même. Apparemment que ce secret-là ne vaut rien du tout, car je ne vous aime point encore, et j'en suis bien fâchée. Comment avez-vous fait pour m'aimer, vous? Moi? Je vous ai vu, voilà tout. Vous voyez quelle différence? Moi, plus je vous vois, plus je vous aime. N'importe. Allez, cela viendra peut-être. Mais ne me gênez point. Par exemple, à présent, je vous irai si vous restez ici. Ah ben je me retire. Donc, puisque c'est pour vous plaire. Mais, pour me consoler, donnez-moi votre main, que je l'embrasse. Oh non! On dit que c'est une faveur et qu'il n'est pas une aide d'enfer. Et cela est vrai, car je sais bien que les bergères se cachent de cela. Personne ne nous voit. Oui, mais puisque c'est une faute, je ne peux point la faire qu'elle ne me donne du plaisir comme aux autres. Songez quelquefois à moi. Oui, oui! Que ce berger me déplaît avec son amour. Oh! Toutes les fois qu'il me parle, je suis toute de méchante humeur. Qu'est-ce qu'il y a là? Oh mon Dieu, le beau garçon! Que vous êtes jolie. Oh, vous êtes bien obligeant. Oh, point, je dis la vérité. Vous êtes bien jolie aussi, vous. Tant mieux. Mais où demeurez-vous? Je vous irai voir. Je demeure tout près. Mais il ne faut pas venir. Il faut mieux nous voir toujours ici.
Ah, alors, est-ce que vous l'aimez, vous? Oh non, je n'ai jamais pu venir à vous. Ah, c'est bien fait, hein? Il faut n'aimer personne que nous deux. Voyez si vous le pouvez. Oh, de reste, je ne trouve rien de si aisé. Tout de vous. Oh, je ne mens jamais. Mais où demeurez-vous aussi? Dans cette grande maison. Quoi, chez la fée? Ouais. J'ai toujours eu du malheur. Mais qu'avez-vous, mon cher ami? Mais c'est que cette fée est plus belle que moi. J'ai peur que notre amitié ne tienne pas. J'aimerais mieux mourir. Là, ne vous affligez pas, mon petit cœur. Vous m'aimerez donc toujours? Tant que je serai en vie. Oh, ce serait bien dommage de me tromper, car je suis si simple. Mais les moutons s'écartent. On me prendrait si sans faire de quelqu'un. Il faut que je m'en aille. Quand reviendrez-vous? Que ces moutons me fâchent, hein? Oh, mais moi aussi, mais que faire? Serez-vous ici sur le soir? Sans faute. Oh, les jolis petits doigts. Je n'ai jamais eu de bonbons si beaux que cela. Adieu donc. Voilà que je soupire. Je n'ai point eu de secret pour cela. Mon ami. Que voulez-vous, mon amant? Ah, c'est mon choix. Donnez. Donnez. Non, je veux le garder. Il me tiendra compagnie. Qu'est-ce que vous en faites? Je me lave quelquefois le visage et je m'essuie avec. Et par où vous sert-il afin que je le baisse par là? Partout. Et je ne vois plus mes moutons. Adieu, jusqu'à tantôt. Eh bien, notre jeune homme a-t-il goûté? Oui, goûtez comme 4. Il excelle en fait d'appétit. Où est-il à présent? Je crois qu'il joue au volant dans les prairies. Mais j'ai une nouvelle à vous apprendre. Quoi? Qu'est-ce que c'est? Merlin est venu pour vous voir. Oh, je suis ravie de ne m'y être pas rencontrée. Car c'est une grande peine que de feindre de l'amour pour qui l'on n'en sent plus. Vérité. C'est bien dommage que ce petit innocent l'ait chassé de votre cœur. Ah, Merlin est au comble de la joie. Il croit vous épouser incessamment. Imaginez
quelque chose de si beau qu'elle, me disait-il tantôt en regardant votre portrait. Ah, Tréma, que de plaisir m'attendent. Je vois bien que de ces plaisirs-là, il n'en tâtera qu'en idée. Et cela est d'une triste ressource quand on s'en est promis la belle et bonne réalité. Il reviendra. Comment vous tirerez-vous d'affaire avec lui? Jusqu'ici, je n'ai pas encore d'autre parti à prendre que de le tromper. Mais n'en sentez-vous pas quelques remords de conscience? J'ai bien d'autres choses en tête qu'à m'amuser à consulter ma conscience sur une bagatelle. Voilà ce qui s'appelle un cœur de femme complet. Je m'ennuie de ne pas en voir Harlequin. Je vais le chercher. Mais le voilà qui vient à nous. Qu'en dis-tu, Tréma? Il me semble qu'il se tient mieux qu'à l'ordinaire. Je suis curieuse de voir ce qu'il fera tout seul. Mets-toi à côté de moi. Je vais tourner mon anneau, qui nous rendra invisibles. Qu'est-ce que cela veut dire? Cela me paraît singulier. Mais où a-t-il pris ce mouchoir? Oh, ne serait-ce pas un des miens qui l'aurait trouvé? Oh, si cela était Triblanc, toutes ces postures-là seraient de bon augure. Je cacherai que c'est un linge qui sent le muscle. Non! Je vais lui parler. Et éloignez-nous un peu pour feindre que nous arrivons. Bonjour, Harlequin. Je suis votre très humble personne, serviteur. Comment voilà des manières? Il ne m'en a jamais tant dit depuis qu'il est ici. Madame, voulez-vous avoir la bonté de bien vouloir nous dire comment on est quand on aime bien une personne? Très bien entendu. Quand on aime, mon cher enfant, on souhaite toujours de voir les gens. On ne peut se séparer d'eux. On est perdu avec chagrin. Enfin, on sent des transports, des impatiences et souvent des désirs. Mais voilà! Est-ce que vous sentez tout ce que je dis là? Et non, c'est une curiosité que j'ai. Il jase vraiment. Il jase, il est vrai, mais sa réponse ne me plaît pas. Mon cher Harlequin, Oui? ce n'est donc pas de moi que vous parlez? Oh, je ne suis pas un niais, je ne dis pas ce que je pense. Vous êtes une fille! Où avez-vous pris ce mouchoir? Et je l'ai pris à terre. À qui est-il? Il est... Je n'en sais rien. Il y a quelque mystère désolant là-dessous. Donnez-moi ce mouchoir. Il n'est pas à moi, il le baisait. N'importe. Cachons mes soupçons et ne l'intimidons pas car il ne me découvrirait rien. Et la charité de me rendre le mouchoir. Tenez, Harlequin. Je ne veux pas vous l'ôter puisqu'il vous fait plaisir. Vous me quittez. Où allez-vous? Dormir sous un arbre. Allez, allez. Oh,
vous avoue, madame, que voici une aventure où je ne comprends rien. Que serait-il donc arrivé à ce petit peste-là? Il a de l'esprit, Triblant. Il en a, je n'en suis pas mieux. Je suis plus folle que jamais. Oh, quel coup pour moi! Que le petit ingrat vient de me paraître aimable. As-tu vu comme il est changé? As-tu remarqué de quelle heure il me parlait? Combien sa physionomie était devenue fine? Et ce n'est pas de moi qu'elle tient toutes ces grâces-là! Il a déjà de la délicatesse de sentiment. Il s'est retenu, il n'ose me dire à qui appartient le mouchoir. Il devine que je serai jalouse. Oh, il faut qu'il ait pris d'amour pour avoir déjà dans l'esprit. Oh, que je suis malheureuse. Oh, une autre que moi lui entendra dire ce je vous aime, que j'ai tant désiré. Et je sens qu'il méritera d'être adoré. Oh, je suis au désespoir. Sortons, Triblant. Sortons. Il s'agit ici de découvrir ma rivale. Je vais le suivre et parcourir tous les lieux où ils pourront se voir. Cherche de ton côté. Va vite. Je me meurs.
hein? Oui, mon amour. Êtes-vous bien aise de me voir? Assez. Assez? Mais je n'ai pas assez. Aussi fait, il n'en faut pas davantage. Et moi, je ne veux pas que vous disiez comme cela. Oh, ne me baissez pas la main, moi. Ne voilà-t-il pas encore? Allez! Vous êtes une trompeuse! Hélas, mon petit amour, ne pleurez pas. Vous m'aviez promis votre amitié! Ah, je vous l'ai donné. Non! Quand on aime les gens, on ne les empêche pas de baiser sa main. Allez, tenez, hein. Voilà la mienne. Voyez si je ferai comme vous. Oh, ma cousine dira ce qu'elle voudra, mais je ne puis y tenir. Là, là, mon amour, consolez-vous. Et baissez ma main, puisque vous en avez envie. Mais écoutez, n'allez pas me demander combien je vous aime, car je vous en dirai toujours la moitié moins qu'il n'y en a. Cela n'empêchera pas que dans le fond, je ne vous aime de tout mon cœur, mais vous ne devez pas le savoir, parce que cela vous ôterait votre amitié. On me l'a dit. Tous ceux qui vous ont dit cela ont fait un mensonge. Ce sont des causeurs qui n'entendent rien à notre affaire. Le cœur me bat quand je baisse votre main, que vous dites que vous m'aimez. Et c'est marque que ces choses-là sont bonnes à mon amitié. Cela se peut bien, car la mienne en va de mieux en mieux aussi. Mais qu'importe. Puisqu'on dit que cela ne vaut rien, faisons un marché de peur d'accident. Toutes les fois que vous me demanderez si j'ai beaucoup d'amitié pour vous, je vous répondrai que je n'en ai qu'un, et cela ne sera pourtant pas vrai. Et quand vous voudrez me baiser la main, je ne voudrais pas, et pourtant, j'en aurais envie. Ça sera drôle. Je le vois bien. Mais avant ce marché-là, laissez-moi baiser votre main tout à mon aise. Et ça ne sera pas le jeu. Baiser, cela est juste. Mais, mon ami, peut-être que le marché nous fâchera tous deux. Mais quand cela nous fâchera tout de bon, ne sommes-nous pas les maîtres? Il est vrai, mon ami. Oui. Cela est donc arrêté. Oui. Cela sera tout divertissant. Voyons pour voir. M'aimez-vous beaucoup? Pas beaucoup. Hello? Hello. M'aimez-vous beaucoup? Oh, pas beaucoup.
Ce n'est que pour rire, moi. Autrement... Mais sans doute. Donnez-moi votre main, ma mignonne. Ah! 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 Oh! Regarde. Et je sais pourtant que vous le voudriez bien. Hein. Plus qu'à vous, mais je ne peux pas le dire. Je veux l'embrasser. Je serai fâché. Oh, vous badinez, mon amant. Non. Quoi, c'est tout de coup? Tout de bon. Ah! Tenez donc. Je vois mon malheur. Je vais dîner, mon ami. Je vois bien que vous m'avez attrapé, mais j'en profite aussi. Oh, bah, un petit mot qui me plaît comme tout. Tiens, quel langage paraissant. Ah! Vous en savez déjà beaucoup. Je ne savais pourtant pas que vous étiez là. Ingrat. Suivez-moi. Oh, la méchante femme! Oh, j'en tremble encore de peur! Oh, mais peut-être qu'elle va tuer mon amant! Que lui pardonnera jamais de m'aimer! Oh, mais je sais bien comment je ferai! Je m'en vais assembler tous les bergers du hameau et les mener chez elle! Allons! Qu'est-ce que j'ai donc? Je ne puis me remuer! Oh, cette magicienne m'a jeté un sortilège aux jambes! Qu'est-ce que vous voulez là? Oh. Je ne te conseille pas d'affecter une stupidité que tu n'as plus. Et si tu ne te montres tel que tu es, tu vas me voir poignarder l'indigne objet de ton choix. Non, j'aurai de l'esprit autant que vous le voudrez. Je vous promets. Tu trembles pour elle. Et ce que je n'aime pas, voir mourir personne. Tu me verras mourir si tu ne m'aimes. Ne soyez donc pas fâchés contre nous. Hein? Ah, regarde. Ouais. Regarde-moi. Repens-toi de m'avoir désespéré. J'oublierai de quelle part t'est venu ton esprit. Mais puisque tu en as, il te serve à
Mais tenez, dans le fond, je crois bien que j'ai tort. Vous êtes belle et brave, mais 100 fois plus que l'autre. J'enrage. Et de quoi? C'est que j'ai laissé prendre mon cœur par cette petite friponne, qui est plus laide que vous, hein. Ah. Arlequin, voudrais-tu aimer une personne qui te trompe, qui a voulu badiner avec toi et qui ne t'aime point? Oh, pour cela, Sylvie, elle m'aime à la folie. Elle t'abusait, je le sais bien, puisqu'elle doit épouser un berger du village qui est son amant. Si tu veux, je vais l'envoyer chercher et elle te le dira elle-même. Voilà des paroles qui me rendent malade. Allons, je veux savoir cela. Car si elle me trompe, cher ami, je vous caresserai, je vous épouserai de penser 2 jours pour la punir. Eh bien, je m'en vais l'envoyer chercher. Oh, mais vous êtes bien fine, hein? Si vous êtes là quand elle me parlera, vous lui ferez la grimace. Elle vous craindra et n'osera me dire rondement sa pensée. Je me retirerai. La peste! Vous êtes une sorcière! Vous êtes au milieu du monde et on ne voit rien. Je ne peux point vous lécher. Faites un serment que vous n'y serez pas en cachette. Je te le jure. Foi de fée. Je ne sais point si ce juron-là est bon. Mais je me souviens, à cette heure, quand on me lisait des histoires, d'avoir vu qu'on jurait par le Styx. Non, le Styx. Le Styx. C'est la même chose. N'importe, mais j'y vais quand même, hein. Dame, puisque vous craignez, c'est que c'est le meilleur. Hein? Eh bien, je n'y serai point. Je t'en jure. Parlez! Et je vais donner l'ordre qu'on la mène ici. Et moi, je m'en vais gémir en me promenant. Tréglin. Que voulez-vous, madame? Faites venir ici cette bergère. Je veux lui parler. Et vous, prenez cette bague. Quand j'aurai quitté cette fille, vous avertirez Arlequin de lui venir parler. Et vous le suivrez sans qu'il le sache, pour venir écouter leur entretien, avec la précaution de retourner la bague pour n'être point vu d'eux. Après quoi, vous me redirez leur discours. Entendez-vous? Soyez exacts, je vous prie. Oui, madame. Est-il d'aventure plus triste que la mienne? Je n'aimais eux d'aimer plus que je n'aimais, que pour en souffrir davantage. Cependant, il me reste encore quelque espérance. Et voici ma rivale. Approchez. Approchez. Madame, est-ce que vous voulez toujours me retenir de force ici? Si ce beau garçon m'aime, est-ce ma faute? Il dit que je suis belle. Dame, je ne puis pas m'empêcher de l'être. Si je ne me retenais de tout perdre, je la déchirerais.
Écoutez-moi, petite fille. 1000 tourments vous sont préparés si vous ne m'obéissez. Hélas, vous n'avez qu'à dire. Harlequin va paraître ici. Je vous ordonne de lui dire que vous n'avez voulu que vous divertir de lui, que vous ne l'aimez point, et qu'on va vous marier avec un berger du village. Je ne paraîtrai point dans votre conversation, mais je serai à vos côtés sans que vous me voyiez. Et si vous exécutez mes ordres avec la dernière rigueur, s'il vous échappe le moindre mot qui lui fasse deviner que je vous ai forcé de lui parler comme je le veux, tout est prêt pour votre supplice. Moi, lui dire que j'ai voulu me moquer de lui, cela est irraisonnable. Il se mettra à pleurer et je me mettrai à pleurer aussi. Vous savez bien que cela est immanquable. Vous osez me résister. Paraissez, esprits infernaux! Enchaînez-moi! Et n'oubliez rien pour la tourmenter! Avez-vous pleine conscience de me demander une chose impossible? Ce n'est pas tout! Allez prendre l'ingrat qu'elle aime et donnez-lui la mort à ses Madame la fée, vous n'avez qu'à le faire venir. Je m'en vais lui dire que je le hais. Et je vous promets de ne pas pleurer pour cela. Je l'aime trop. Si vous versez une larme, si vous le paraissez tranquille, il est perdu et vous aussi. Ôtez-lui ses fers! Quand vous leur aurez parlé, je vous ferai reconduire chez vous si j'ai lieu d'être contente. Il va venir. Attendez ici. Je suis conduite de pleurer, afin que mon amant ne croie pas que je l'aime. Oh, le pauvre enfant, ce serait le tuer moi-même. Oh, petite fée! Essuyez vos yeux, et voilà qui vient. Mon ami, Eh bien, regardez-moi. à quoi sert tout cela? On m'a fait venir ici pour vous parler. J'ai hâte. Qu'est-ce que vous voulez? Est-ce vrai que vous m'avez fourbé? Oui. Tout ce que j'ai fait, ce n'était que pour me donner du plaisir. Mon ami, mais dites franchement. Cette coquille de fée ne pointe ici qu'elle a le juré. Ah, là, remettez-vous mon petit cœur. Dites, êtes-vous une perfide? Allez-vous être la femme d'un vilain berger? Oui. Encore une fois, tout cela est vrai. Ah! Ah! Oh, le courage de moi. Ah! Qu'allez-vous donc faire? Arrêtez-vous, mon amant. J'étais obligée de vous dire des menteries. Oh, madame la fée, pardonnez-moi. En quelque endroit que vous soyez, vous voyez bien ce qu'il en est. Ah, quel plaisir! Soutenez-moi, maman! Je m'évanouis d'aise! Oh, mais non, mes enfants, ce n'est pas la fête. Mais elle m'a donné son anneau afin que je vous écoutasse sans être vu. Ah, ce serait bien dommage d'abandonner de si tendres amants à sa fureur. Aussi bien ne mérite-t-elle pas qu'on la serve, puisqu'elle est infidèle au plus généreux magicien du monde, à qui je suis dévoué. Soyez en repos. Je vais vous donner le moyen d'assurer votre bonheur.
Harlequin paraissent mécontents de vous, Sylvia, et que de votre côté vous feignez de le quitter et on le rêve. Je vais chercher la fée qui m'attend, à qui je dirai que vous vous êtes parfaitement acquitté de ce qu'elle vous avait ordonné. Elle sera témoin de votre retraite. Oh, Harlequin, quand Sylvia sera sortie, vous resterez avec la fée. Et alors, tout en assurant que vous ne songez plus à Sylvia, infidèle, vous jurerez de vous attacher à elle et tâcherez par quelques tours d'adresse et comme en taquinant de lui prendre sa baguette. Je vous avertis que dès qu'elle sera dans vos mains, la fée n'aura plus aucun pouvoir sur vous deux. Et qu'en le touchant elle-même d'un coup de baguette, vous en serez absolument le maître. Ah, dès lors, vous pourrez sortir d'ici et vous faire telle destinée qui vous plaira. Je prie le ciel qu'il vous récompense. Quand même, quel honnête homme, quand j'aurai mon chapeau, la baguette, je lui donnerai mon chapeau plein de liards. Ah, préparez-vous. Je vais amener ici la fée. Mon ami, la joie me court dans le corps. Il faut que je vous embrasse. Nous avons bien le temps de cela. Taisez-vous donc, mon ami. Nous ne nous embrassons pas. C'est heure afin de pouvoir nous embrasser toujours. Ou bien, dites-moi bien des injures pour avoir la baguette. Des injures coquine, friponne, méchante. Coquine, friponne, coquine, coquine, friponne, coquine, friponne, coquine, friponne, coquine. Je crois que vous aurez lieu d'être contente. Voyez-vous cette petite effrontée, coquine, moi sortez d'ici, montre-moi vie. Il est drôle. Adieu, adieu. Je m'en vais épouser mon amant. Notre foi, ne croyez pas tout ce qu'on vous dit, petit garçon. Coquine, friponne, hein. Monsieur, madame, voulez-vous que je m'en aille? Faites-la sortir, très bien. Coquine, friponne de coquine. Coquine. Friponne coquine, hein. Friponne. Friponne coquine de ma vie. Coquine, hein. Voilà. Friponne. Coquine, hein. Coquine, hein. Coquine. Je vous avais dit la vérité, comme vous voyez. Oh, je me soucie bien de cela, hein. C'est une petite plaide qui ne vous vaut pas. Alors, à présent, je vois bien que vous êtes une bonne personne. Fille, que j'étais sourd. Laissez faire, nous l'attraperons bien quand nous serons mari et femme. Oh, mon cher Harlequin, vous m'aimerez donc. Et qui d'autre? J'avais assurément la vue trouble. Tenez, cela m'en est fâché d'abord. Mais à présent, je donnerai toutes les pièges du monde pour une mauvaise étreinte. Mais peut-être m'avez-vous envie de moi à cause que j'ai été si bête. Oh, mon cher Harlequin, je te fais mon maître, mon mari. Oui, je t'épouse. Je te donne mon cœur, mes richesses, ma puissance. Es-tu content? Oh, mamie! Oh là là, que vous me plaisez! Et tenez, moi je vous donne ma personne. Et puis cela encore. Et puis cela. Et puis cela.
Je suis là. Et je m'en vais mettre ce bateau à mon côté. Hop là. Et là. Donnez-moi cette bagasse, mon fils. Tout doucement. Tenez. Tout doucement. Donnez-moi vite. Ah ouais. J'en ai besoin. Asseyez-vous là. Ouais, soyez la sage. Je suis perdue du train. Et moi, je suis un peu mieux. Vous me crochez tantôt parce que je n'avais pas l'esprit, hein. Voilà. J'en ai pourtant plus que vous. Soyez bien sages. Madame la sorcière, hein. Comment voyez-vous bien cela? Allons, Romain Forte, ici, mon petit cœur. Tremblant. Où sont mes valets? Et tous les diables aussi. Allez, vite. J'ordonne. Je commande. Ouvrons l'assemblée. Voilà la machine. Je suis sorcier à cette heure. Tenez, prenez, il faut que vous soyez sorcière vous aussi. Ah, mon amour, nous n'aurons plus d'envie. Bonjour, madame. Comment vous portez-vous? Vous n'êtes donc plus si méchante. Quelle est vos colères? Voilà, tout bon, hein. Je me mets ici. Hein? Alors, qu'on nous regarde agréablement tout à l'heure. Laissons-la là, mon ami. Soyons généreux. La compassion est une belle chose. Ouais, ça va, je vous pardonne. Oh, je me contente. Voilà. Et puis après, nous irons nous faire